Esto es lo que ocurre cuando o el ventilador no funciona o está muy sucio. El refrigerante hace que se congelen las tuberías porque se evapora en un sitio que no es el adecuado. Aquí necesita calor del aire que respiramos. Si tenemos ese calor, el refrigerante cambia. Y entonces este frío estaría aquí y lo tendríamos nosotros.